Try on my shoulder again, this time next week. Meanwhile, listen to this and dream of the beach. Bestimmt findet ihr Ruhe entspannend, oder? Oder? Totale Stille kann aber den umgekehrten Effekt haben, habe ich gehört. Manchen Leuten kann man es auch nie recht machen. Naja, diese ruhige Musik ist hoffentlich genau richtig. Ach, ich hätte gerne eine Wunderlampe, die mir einen Wunsch erfüllt. So wie diesem Aladin. Obwohl ein Wunsch reicht, bestimmt nicht. Als erstes würde ich mir natürlich Geld wünschen. Ein paar neue Klamotten könnte ich auch gebrauchen. Ach ja, ein Urlaub in der Südsee, ein Leben lang pizza-freier Haus. Some people have been writing in, daring to suggest that my musical tastes are more old age than new age. Huh, what a cheek. Let me tell you, I'm a child of the age of Aquarius. This is Barbara, working overtime again on the download top 10. I've always got the latest information here for you. Let's start with today's top 10 downloads. J'aimerais bien avoir une lampe magique, comme Aladin. J'ai tellement de souhaits à réaliser. Déjà, de l'argent à gogo. Ensuite, de plus belles oreilles. Et puis aussi, des vacances inoubliables. Ah oui, et sans oublier l'essentiel. I was finally discovered by a talent agent yesterday. But they wanted me to be in a horror film. They said I didn't even need makeup. How rude. Ojalá tuviera una lámpara mágica como la de Aladino para pedir un deseo. Pero uno solo es muy poco. Porque claro, pediría un montón de dinero, pero tampoco me gusta mucho el tamaño de mis orejas. Y querría tener también un asiento muy grande. This is Barbara, working overtime again on the download top 10. I've always got the latest information here for you. Let's start with today's top 10 downloads. It's finally summer. Time to hit the beach. By the way, did you know sound travels faster through water than through air? That doesn't speed up the beat of the music though. Don't you think it's easier to hear distant sounds at night? Apparently it's because the earth's surface is colder. Don't ask me how that makes it easier to hear things. The word piano means a gentle sound. The original name was... Clavichemballo, colpiano, A40. Yeah, I'll stick with piano. Bestimmt findet ihr Ruhe entspannend, oder? Totale Stille kann aber den umgekehrten Effekt haben, hab ich gehört. Manchen Leuten kann man es auch nie recht machen. Naja, diese ruhige Musik ist hoffentlich genau richtig. Are you still up? You must have a lot of free time. Or maybe too many catnaps. Well, there aren't any special messages from me past this hour. Listen to this and go to sleep. Don't you think it's easier to hear distant sounds at night? Apparently it's because the earth's surface is colder. Don't ask me how that makes it easier to hear things. Sagt mal, habt ihr euch echt die ganzen Download-Hits angehört? So viel Freizeit möchte ich auch mal haben. Aber ich denke, ihr habt Glück, dass ihr so viel Zeit mit mir verbringen durftet. Ciao, bis zum nächsten Mal. Bestimmt findet ihr Ruhe entspannend, oder? Totale Stille kann aber den umgekehrten Effekt haben, hab ich gehört. Manchen Leuten kann man es auch nie recht machen. Naja, diese ruhige Musik ist hoffentlich genau richtig. Wisst ihr, was Piano bedeutet? Das ist Italienisch für leise. Die volle Bezeichnung ist Clavicembalo col Piano e Forte. Angeblich. Ich bleib lieber bei Piano. Wasn't that fun? That's it for the download top ten today. But I'm always getting new information, so check back soon. See you next time. Jazz is definitely the music for classy adults. It's originally a blend of western and african music that originated about a hundred years ago. See, I know my stuff. That's because I'm a classy adult. Jazz is a song. Wenn ihr eine Jam-Session spielt, könnt ihr auch den Gesangspart übernehmen. Wählt einfach den Melodie-Part aus und dann, ob ihr singen wollt oder nicht. Wenn ihr Singen-Üben im Singen-Menü wählt, könnt ihr eure Gesangskünste verfeinern. Ever hear the phrase June Bride? There is a superstition that getting married in June means you'll have a happy marriage. Personally, I think it's a bad sign if you have to rely on a superstition. This is a good time of year for traditional Japanese blossom viewing. Get out with your friends and enjoy some Japanese food and drink. And when you do, play this song. I wish I had a magic lamp like Aladdin, so I could have a wish granted. But one wish just isn't enough. I mean, of course, I wish for money first, but I also don't like how much music is. And I wish I had somewhere to go on holiday. Did you just listen to the entire download top ten? Wish I had as much free time as you do. Still at least you got to spend all this time with me. See you next time. And check back soon. Bestimmt findet ihr Ruhe entspannend, oder? Totale Stille kann aber den umgekehrten Effekt haben, hab ich gehört. Manchen Leuten kann man es auch nie recht machen. Naja, diese ruhige Musik ist hoffentlich genau richtig. So I try not to go out in the winter. Well, I can't afford the gas anymore, so hopefully this tropical music will warm me up. Muo sukkari natsu ne. Natsu to inyeba ummi. So so, siteru? Sui chou no ho ga kouki yo ri oto ga hayaku tsytavaru no yo. Dakara, mizu no naka dewa eito bito wa ziuroku bito ni te, Sonna imi janai wa yo. Vorrei avere una lampada magica come quella di Aladino. Però un solo desiderio non mi basterebbe. Prima di tutto vorrei dei soldi, poi delle orecchie diverse, poi dei vestiti, poi tanti fidanzati e poi ancora... The word piano means a gentle sound. The original name was... Klavi Cembalo, Col Piano, A40. Yeah, I'll stick with piano. Sagt mal, habt ihr euch echt die ganzen Download-Hits angehört? So viel Freizeit möchte ich auch mal haben. Aber ich denke, ihr habt Glück, dass ihr so viel Zeit mit mir verbringen durftet. Ciao, bis zum nächsten Mal. Ojalá tuviera una lampada mágica come la de Aladino para pedir un deseo. Pero uno solo es muy poco. Porque claro, pediría un montón de dinero, pero tampoco me gusta mucho el tamaño de mis orejas. Y querría tener también... Bastante. Bestimmt findet ihr Ruhe entspannend, oder? Totale Stille kann aber den umgekehrten Effekt haben, habe ich gehört. Manchen Leuten kann man es auch nie recht machen. Naja, diese ruhige Musik ist hoffentlich genau richtig. Bestimmt findet ihr Ruhe entspannend, oder? Totale Stille kann aber den umgekehrten Effekt haben, habe ich gehört. Manchen Leuten kann man es auch nie recht machen. Naja, diese ruhige Musik ist hoffentlich genau richtig. You don't believe in ghosts and UFOs and stuff, do you? Our kids, you're so full of crazy dreams and fantasies Wait, what's that behind you? 沖縄音楽はドレミファソラシドのレとラを抜くのが特徴なの 試しにフリー演奏のピアノ演奏で ドレミファソラシドのレとラを抜いて弾いてみて どう?沖縄っぽいでしょ? Jazz is definitely the music for classy adults It's originally a blend of western and african music that originated about a hundred years ago See, I know my stuff That's because I'm a classy adult 知ってた? ライブハウスって和製英語なんだって チラシとかポスターとかで使いまくってたわ へん? Club with Live Musicっていうのが正しいの? そんなの聞いたことないわよ そんなの聞いたことないわよ Bestimmt findet ihr Ruhe entspannend, oder? Totale Stille kann aber den umgekehrten Effekt haben hab ich gehört Manchen Leuten kann man es auch nie recht machen Naja, diese ruhige Musik ist hoffentlich genau richtig アラブのダイフゴーのパーティーに行きたいわ ソーソーカクテルパーティーコーカって知ってる? ザワザワしてても興味のある会話なんかは キキトルことができるんだって 私もお金の話ならどこでも聞き取れるわよ Salve abitanti di Hostilia benvenuti al primo show di Note al Top della vostra Barbara Sempre informati su continuabilità con la Nintendo Wi-Fi Connection ed ecco la classifica dei dieci brani più scaricati パリババと40人の盗賊のお話の中で 洞窟の扉を開ける呪文が ひらけごまなんだけど なんでごまなのか知ってる? 扉が開く様が ごまの種が飛び出すのに似てるからなんだって Are you still up? You must have a lot of free time Or maybe too many catnaps Well, there aren't any special messages from me past this hour Listen to this And go to sleep Arabian Nightってお話ししってる? 千夜一夜物語とも言うわ 千夜にわたって Sheherazardっていうお姫様が語った 200近くの物語集のことよ どう? 私って物知りでしょ? Bestimmt findet ihr Ruhe entspannend, oder? Totale Stille kann aber den umgekehrten Effekt haben Hab ich gehört Manchen Leuten kann man es auch nie recht machen Naja, diese ruhige Musik ist hoffentlich genau richtig Willkommen zurück zur Midnight Hour Wieder mit DJ Barbara Mikrofon Naja,187-159 verien おわり